us to triumph, Lord. We thank you for the victory. No matter what we are going through today in our finances, in our health, in our family, in our relationship, Lord God, we know this is a season, Lord. The season of plenty is ahead of me. The season of abundance is ahead of me, Lord. Oh, Father, we thank you. Father, we thank you for the victory. We are not defeated, Lord. Hallelujah. We are not drowned. We will not burn. Father God, we are going to come out with a testimony. Hallelujah. And your name shall be exalted. Your name shall be glorified, Lord. Father, we thank you. Even this morning, Lord, I pray for those people who are in need. Father, you know before we say it, you know, Lord, you hears us. You know our heart's desire, Lord. Father, we are here expecting something to happen in our lives. We are here expecting breakthrough. We are here this morning expecting deliverance, Lord God. And we are not going to let it go. We will receive today. Today is the day that the Lord has made. And Father God, we are not here by mistake, by coincidence. We are here with a purpose, right time, in the right place. We thank you, Father. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you. Aji sob manu khan ke Jisu Krista laga naam te swagat kuri ase. Moikhan Healing and Miracle Hour etu every Friday 9 te thaki kena ahi ase. Hoile bi Fridays te toh aji he last hobo. Healing and Miracle toh last nohobo. Healing and Miracle service toh hoile toh moikhan Sunday evenings te kuribo 5 PM pra. So, itu hapta nimite toh khotom hoise. Porsu toh Sunday ase, porsu din te nathakibo, hoile bi next Sunday, 21st Sunday ase, etu 21st tu hoile tu July Sunday din ase, 5 baji para shuru kuribo. Etu kile enaka kurise koile tu for more convenient manu khan nimite na, etu in person te ahi kena prarthana lobole nimite, in person te ahi kena, you know, receive kuribo nimite. Online pra kura bi bhal ase, hoile bi better tu hoile tu in person te aha tu bhal ase tu. Etu online pra apuni engineering laga degree loa bi bhale ase, hoile bi in person te loa laga difference tu thakibo na. Etu he ase, etu tu baki tu apni la upor te ase, moi ene chari di ase apni ke. I'm not forcing you to come in person, but there's a difference when you come in person. Bible te koa laga hisab te, you know, where two or three gathered in my name, there I am in the midst of them, ena koa ase. So I would encourage our viewers, if you are in town, kindly come on Sundays, Sunday evening. Etu time te tu, dusra time te tu free thakibo na, Sunday din te tu. Hoile bi, you know, dusra time ekta, matlab, other days te tu hoile tu apuni busy thakibo pare, hoile bi Sunday te free thakibo. Etu nimite etu kotha ekta jankari janai di ase. Thank you. Apni khan aji bi tuning kura nimite. Parise koile tu aji moi ekta message kobole ase. You know, etu apni khan broadcast te etu share kurile tu manu khan ke na, manu khan bi blessed hobo. Because ami khan bahar te manifest nokura time te bhitor te Isor kam kore tu koila. Kingdom of God tu bahar te manifest kora nai hoile bi kingdom of God is inside of you. God is inside of us. Itu bostu he explanation, itu bostu he ami khan na buje. Hoile bi kingdom of God tu ami khan la bhitor te ase. That means God works from inside. Aru piche te bahar te dikhibo. Ami khan tu bahar te fix kore tu, we try to fix things on the outside instead of fixing things inside of you, inside of us. God aji itu kuribole mon ase. Ami kotha ekta kobole mon ase. It will prepare. Ami kotha ekta kobole ase, apni ke tayar kuri dibo, receive kuribole nimite. There was a man, criminal ekta, imprisonment te jaise, death sentence paise tai. To tai tu court pra death sentence di kena tai etia tu muribole ase, hang kuri kena. To etu manu ke this time tu ami khan etu authorities khan pra this time manu ke hang nokuribo. Etu manu ke tu mohan snake pra bite, snake pra na sting kurai kena he morabo. Sap pra sting kuri kena he muribo dibo etu manu ke. Hang nokuribo na koi kena etu manu ke bi jai kena koise, "Apni ke hang nokuribo, snake pra apni ke mari kena morabole ase. Death sentence tu pai kena ase to apni. So kenaka hoile bi muribole lage koile tu apni tu muribo lagibo." To tai thik ase kena taila suku bandi kena ekta chair te bohaise. Room andhera ekta te loi jai kena etu manu muribole la time te etu pin na pin, ami khan ene kapra sila laga pin ase na, etu duita loi kena tai laga theng te suku bandi kena ase, tai laga theng te etu sap pra tai ke maribole ase na koina duita pin pra lagai dise. To etu lagai dia tu etu manu tu hoile tu murishe. Olop thaki kena murishe. Murishe to etu hoa piche te, etu mura piche te postmortem kore to. To postmortem kura time te etu manu laga gao te poison na, sap laga poison tu tai laga gao te pura spread hoi kena thakishe koi ase. Ekbar bhabna kuribole dia ase moi. What caused that poison? Etu pin te etu snake laga poison tu nai to. Hoile bi etu manu laga bhabna te, etu manu bhoi kha nimite pin pra mara tu mari ase. Hoile bi etu tai laga bhoi pra etu pin laga bikha pra bi tai laga gao te pura poison tu create kuri dise, banai dise na. Ami khan laga imagination pra, ami khan laga bhoi pra, kenaka ami khan laga life te poison create kuri na. Etu laga kotha kobole mon ase moi. Bhoi laga kotha kobole mon ase, bhoi na. Bhoi tu, bhoi laga tu bia nohoi de, bhal ase bhoi koa tu na. Bhoi tu fear of the Lord, Isor ke reverential fear thaka tu etu bhal ase tu. Bhoi lagibo lage. Mane tiger tate berai ase, wild tiger ekta. Aro apni bhoi nai kena tai logote khelibole ja tu, etu tu, enaka tu bhoi khaibole korile tu bhal ase na. Etu wise nohoi to. Iman mountain pra, ucha pra jump maribole ase. Eku nai, moi jump maribo, eku nohobo. Etu tu olop wise nohoi to. Enaka laga bostu khan tu bhoi kha tu, kunba cockroach ke bhoi khai, kunba lizard ke bhoi khai. Mane, bhoi khaile bhal ase. Mane, certain bostu khan tu bhoi kha laga ase, etu understandable ase. Hoile bi bhoi te thaka tu manu na, ami khan ke ki kuri diye? Bhoi kile lage koile tu, apni laga bhabna te bostu khan choli ase tu. Manu kile discourage thake, manu kile depressed thake, manu kile disappoint thake jane? Tai laga bhabna te kiba ekta choli ase tu. Bia hoi ja, fail hoi ja, muri ja, lost hoi ja, komjori hoi ja. Enaka laga picture loi kena, imagination loi kena thaki ase tu. Etu nimite tai laga life te etu hoi ase. That means etu bhoi ase tu. Apni laga imagination te negative, evil report, evil picture imagine kuri kena berai ase tu apni. Etu nimite apni laga life te, apni laga system te etu create hoi jai na. Bhoi ami khan nimite healthy nohoi. Isor ami khan ke bhoi kuribole dibole mon nai. Bhoi tu hoile tu ekta force ase to. Bhoi ekta koa tu ekta force ase, ekta pressure ekta ase, apni ke trap kuri dibo. Apni ke mane bandi dibo apni ke. Aru etu bhoi para he Saitan kam kuribole ase. Saitan Bhoi lage to poila. Fear anibo to tai. Apni laga life te fear nai koile to Satan ghusibole napare to. Destroyer apni laga life te destroy kuribo naparibo jodi apni laga life te bhoi kam nakore koile to. Apni laga life te apni biswas nai koile to Isor kam kuribo napare apni laga. Jane na apni? Without faith, it is impossible to please God. In order God to work in your behalf, on your behalf, you need to have faith. You need to believe God. Then only God can work. Biswas kote ase, Isor tate kam kore to. Aro Satan bi bhoi kote ase, tate kam kore to. To bhoi laga manu khan laga life te bishi destruction hobole chances. Sob laga life te kam kuribo napare to destroyer to. You need to have that fear. You need to have that, you know, failure laga, muri ja laga, bimar laga, enaka laga, you know, imagination thaki kena bhoi thaka tu itu lage tu Isor tu, Satan tu. Nohole tu tai ghusibo naparibo. Ekta manu, aru bi ekta kahani kobo. Ekta manu bishi bhoi patra ase de. Tai laga sathi khan para taike jani ase, etu bishi bhoi kha manu ase. Ekdin toh taike ene dhamali kuribo na koi kena, tai laga hath bandi kena, theng bandi kena, tai laga sathi khan para dhamali kuri ase. Suku bandi kena, hath bandi kena, theng bandi kena, taike railway track te loi jai kena bandi dise. Train para ahi kena taike mari dile. Tai toh suku bon kuri kena ase. "Aya, moi ke chari dibi, moi ke chari dibi, moi ke chari dibi." Bhoi lagi ase tai. Hoile tai laga sathi khan para ena dhamali kuri kena tate bandi dise, railway track te. Aro train tu ahi ase. Tu, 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 ahi ase. To tai laga sathi tu bhoi wala tu, "Moi ke chari dibi, moi ke chari dibi," koi. Train tu ahi kena jai ase. Hoile bi tai laga sathi khan para tai ke train, railway track laga outside, bahar te he banda ase, banda. Hoile bi train ahi kena ja piche te tu etu manu tu muri kena thakise. Train para chipa bi nai. Hoile bi ki para marise na tai ke? Manu laga bhoi para na, ki kuri dia ami khan la system ke na, ami khan na buje to. Etu nimite Isor para bhoi tu nokuribi de. Bhoi ke to entertainment nokuribi de. We're not supposed to be in fear. Fear tu Isor para aha nohoi to. Bhoi tu Isor para aha nohoi to. Isor para manu ke bhoi na de to. Apuni bhoi lagi ase koile, that means you are doing wrong. You are in the wrong place. You are not supposed to be doing that. That means you are missing the mark. That means you are sinning. Pap kuri ase to apuni. When you are in fear. Bhoi te thaka tu, sorom te thaka tu, kunba manu khan tu, manu laga age te khara hobo nimite bhoi bishi lage to. Public laga age te kotha kobo nimite bhoi lage, sorom lage. Kisim kisim bhoi ase. Etu bhoi ke to overcome kuribo lage. Etu bhoi ke to overcome kuribo lage. Aru bhoi kot para? Imagination para ase to. You are imagining, apni nijor ke imagine kuri ase, ami fail hoise, ami mistake hobo, ami nohobo, ami sorom khabo, ami biya hoi jabo. Etu laga photo dhori kena berai ase to. Etu photo kot para ahise? Kunba jaga para ahise. Ketiaba bhabna ahi kena bhoi khai na nakhai? Aya, moi laga life tu kena hobo na? Etia tu moi 40 years hoise. Aya, shadi bi kuribole para nai. Aya, 50 years hoise, hoile bi eku bi kuribo para nai. Life te kenaka thakibo na? Bhoi ekta ahe na, life laga bhoi, future laga bhoi. Na, nahe apni khan? Ahe de. Etu laga time te toh tension para bhat bi khabole mon nai. Rati hoi ase na din hoi ase najane. Bible te koi ase, Jisu Krista para ekta parable ekta koise Jisu Krista para. Jesus, Matthew chapter 13 te koi kena ase, 24, 25 te. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. Isor laga ite bujai di ase ami khan ke, apni khan, ami khan sob manu khan Isor laga kotha para tu ami khan Isor laga kotha tu ami khan loi loise. Isor laga kotha tu seed ase tu, vision ase tu. Isor laga kotha huni kena ami khan jane ase, ami khan jita manu ase, ami khan healed ase, ami khan blessed ase, ami khan favor thaka manu ase, ami khan wise ase, ami khan jita manu ase, ami khan hara manu nohoi. Isor laga kotha te koi kena ase, etu seed ase tu, etu pai kena ase. Hoile bi ghuma time te Saitan ahi kena, enemy ahi kena, golti nalagabole laga bostu lagai dibo apni. Jun para etu wheat koa tu etu para destroy kore tu. Asol bhal bijon ke na destroy kuri diye. Bagan kura manu, kheti kura manu khan dhan lagaise, dhan ke biya kuri dibo nimite kunba ghas khan ulai de. Etu ghas khan para dhan ke biya kuri de. Enaka laga nisina ase to. Bijon aise moikhan la life te, hoile bi wrong bijon bi ahi ase to Saitan para. Failure laga bijon ahi ase. Bhoi kha laga. Ketia ghumai thaka, ketiaba ghuma time te sapna bi biya pai na apni khan. Ketiaba ekla bohi thaka time te chinta ahe to, bhoi ahi ase to. Nohole bi ketiaba ghuma time te sapna biya pabo. Aya, moi muri ja nisina sapna. Aya, moi laga bacha khan muri ja sapna paise. Aya, moi mangso khai thaka dikhi sapna te. Ki ki sapna te enaka biya sapna pai kena moikhan, you know, bhoi khai jai to na. Apni muri ja laga sapna, apni la ama muri ja laga, mati khunda laga sapna khan pabo. Etu ki kuri ase? Enemy ahi kena apni ke wrong seed di ase to. Saitan ahi kena apni ke golti image di ase, wrong image di ase. Unwanted ghas dia nisina, unwanted imagination di ase. Itu bhabna kuri kena apni logote bhoi ahibo to. Apni logote bhoi aha nai koile to destroyer ahibo napare apni life te. Killer to ahi kena apni kill kuru nokuru. Itu nimite apni ke first bhoi anibo to. To apni bhoi lagi na thakibo. Te apni itu biswas kore. Bhoi lagi ase, that means you are expecting, you are believing that you will die. That person will die. Somebody is going to die from my family. Itu believe kuri loise to. Once you believe it, who can stop? It will be delivered to you. Job laga life te saise, Job. Job, Bible te Job na. Job to kinaka manu thakise ami khan najane to. Ami khan to God prai temptation dise na bhabna kore, God prai allow korise na dikhi bole bi. Job was a person who was always saying to his friends, to himself, that I was never in safety. Job was so afraid of losing what God has blessed him. Enaka person ase na tai. Job tu iman bhoi lage na, Isor para taike bless kurise. Itu khotom hoi jabo neki, itu harai jabo neki, itu barbad hoi jabo neki, itu laga bhoi te chulise tai. Bhal manu ase tai, righteous manu ase, hoile bi tai laga life tu hoile bhoi laga life te chola manu ekta ase de tai. Khali bhoi para chola ekla nohoi na, tai laga friends khan ke bi, "I was never at rest. I was never in safety." Enaka koi kena berai jai tai. Ami khan buji ase to. Life and death is in the power of your tongue. Ami khan buji ase. Hoile bi tai etu buja nai to. Allow kuri ase to, apni la confession para, apni la bhoi para. Tai la life te destroy kuribo para to destroyer para. Tai para permission, tai para allow kurise to, tai para rasta khuli dise to, tai para dorja khuli dise to. Kinaka para? Tai laga bhoi para, tai laga confession para. Aji ami laga life te, apni laga life te bhoi ahibo de. Doctor para koi ase, "Apni cancer ase." To ki imagination pai? Bhabna kuri sabi to. Aya, yate moi laga phuli kena ase, bishi bikhai ase. Yate iman dangor phuli kena ase, bishi bikhai ase koi kena apni doctor logote jabo na? Already cancer tu suspect thaki kena jai apni. Cancer hobole ase, etu cancer he ase koi kena pura bhoi lagi kena jai to. Mane hua tu nai, hoile bi hoi ja nishina na. Mura tu nai, muri ja nishina. First jai tu. Aro doctor para kobo, "Ei, etu cancer nohoi, ene growth he ase." Aya, bachishe. Asol tu apni bacha nai, etu cancer thakai nai. Khali apni bhoi para he bacha ase. Buji ase na? Apni ki para bachishe? Cancer para bacha nohoi. Bhoi para bachishe. Ami khan bemar naha time te, itu noha time te, poila imagination kurile to, la itu enaka ase koile kinaka kuribo, la itu kinaka enaka ase koile sabi. Ki kuri ase? You are believing, you are accepting that sickness, you are receiving that cancer. How do you receive? By imagining, by believing. Fear tu ki ase koile tu, bimar hua, problem hua, muria tu itu laga upor te bharosa thaka tu na, itu ke fear koi tu. Hoile bi ami khan eneka bhoi aha time te, negative imagination aha time te, eneka bia ghatna hobole laga imagination khan, doubt khan, sapna te aha time te ami khan fight kuribole pare. We can fight, we can speak, we can do something against that thoughts. Ami khan paribo. Bishi manu etu nokore to. We are supposed to fight with that fear. Ki para? Isor laga kotha para meditate kora tu. Isor laga kotha para meditate kuribo. Isor laga kotha te ki koise, itu confess kuri ase. I will not die. I don't have sickness. I will not fail. Ami namoribo. Ami laga family te, ami laga life te, eku bia nohobo. Jisu Krista laga naam te ami rebuke kuri ase. Itu imagination ke moi destroy kuri ase. What are you doing? You are fighting against your thoughts. You are fighting against that imagination and you are making that picture renew kuri di ase apuni. Etu ke change kuri di ase. Etu bhoi ke apuni change kuri di ase blessing te. How do you do that? By meditating on the word. Isor laga kotha te bhabna kuri kina, Isor laga kotha to declare kuri kina, Isor laga kotha koi ase apna situation, apna sapna te, apna laga family te, apna life te. Ki bhoi lagi ase? Ami bhoi nokuribo. I come against the fear. Ami bhoi nokuribo. Isor moi logote ase. Ami sob paribole ase. Itu ki kuri ase apni? Ami khan itu nakurile na, itu bostu he thaki jabo de. You don't need prayer. You don't need prayer. You need to keep saying. Ekbar moi sapna bishi bia paise de, moi laga kunba friend ekta laga na, sapna bishi bia ekta paise. Tai muri ja laga sapna ekta paise. To etu pai kena moi rati ase, rati te uthi kena sapna pa tu ase. Aro to etu bishi sal age te ase de. Ami jani ase etu pray kuribo lage moi. Etu situation ke moi rebuke kuribo lagisile. Hoile bi ami kora nai to. Alsi lagise na. Rati te ghumai ase, aro uthi kena pray kuribole mon najai to. Na no. Rati te ghumai thakibo, bia sapna pabo aro uthi kena pray kuribo. Enaka bia sapna aha time te, enaka bia imagination aha time te na, chupchap nabohibi de. Apni fight kuribo lage. Ki ase fight tu? Itu thoughts ke hatabo nimite. Itu ke rebuke kuribo lage. Itu logote kotha kobo lage apni. Isor laga kotha. Ami blessed ase. Ami namoribo. Tai namoribo. Itu manu namoribo. Ami itu manu nimite pray kura nai, tai muri jaise. Piche te realize hoise moi, aya, ami enaka aha time te rati te ghumai thaka time te enaka thoughts aha tu, enaka bhabna aha tu, ami pray kurile bhal lagise, moi kora nai to. Enaka bisi bhag hoise de. Aru ketiaba moi kunba laga life te, ami laga life te, ami laga family te bi kiba ekta bia hobole laga sapna khan bi pai de. Etu Satan para ani ase to bia thoughts tu, negative thoughts ani di ase to ami khan ke. To etu time te uthi kena rati te pray kure, pray kura ekla nohoi na, I come against that thought. Etu bostu, enaka bostu ami khan laga life te nohobo, ami laga family te nohobo. Jisu Krista laga naam te ami etu destroy kuri di ase. Ami blessed ase, ami healed ase, ami favored ase, ami jita manu ase. Ami ke kun para bi eku kuribo na paribo. Satan tumi chubo na paribo. Death tumi moi ke chubo na paribo. Isor moi laga bhitor te ase. To ki kuri ase moi? Ena hoina moi pray kure. Ki kuri ase? Ami etu fear ke fight kuri ase to. Etu bhoi ke fight kuri ase. Etu bhoi ke khedai ase moi. Aru bhal imagination, bhal picture ani ase ami logote. Tetia ami laga bhitor te peace ekta ahibo. Tetia moi ghumaise na, it will not happen. Sapna bia paile to ami khan ki kure? Biswas kurile to etu. Etu hi hobo, nohoi biswas kurile to, dhorile to nohoi. So, apni ki biswas kurise hobo. Aji apni laga life te bhoi ase na nai? Ki laga bhoi ase apni? Kunba manu khan poisa nathaka laga bhoi thake, khabole nathaka laga bhoi thake, bimar laga bhoi thake, cancer laga bhoi thake, garibi laga bhoi thake, nathaka laga bhoi, napunchibole laga bhoi. Bhoi kam kore to ami khan life te. Bhoi, ami bhoi nai koi kena kun para koi na, etu bishi bhoi manu ase. Bhoi thaka manu khan confident thake to. Bhoi nai, chilla bi na chillabo hole bi tai confident thake. Confident manu kun ase? Bimar ahile bi confident thake, poisa 1 taka bi nai koile bi confident thake. Ghor te pura bemar hoi kena ase koile bi confident thake. Hoile kunba manu khan panic hoi jai to, nervous hoi jai, tension hoi jai. Confident thaka manu he ase de. Tai kotha nakoi koi na, tai durbok ase na nohoi de. Kun manu bhoi bishi khai, tahan he hala bishi kore de. Debi, tiger khan hala nokore to. Lion khan hala nokore to, chup thake to. Raja ase to tahan. Tahan la attitude, tahan la attitude alag ase. Tahan la bhabna alag ase. Kiman dangor janu ahile bi, I'm a king. Hile bole bi nohoi tahan. Fearless. Isor apni logote ase. Isor apni logote ase. Isor apni la takot ase. Isor apni la favor ase. Isor apni la blessing ase. Isor apni la wisdom ase. Itu apni jani ase hoile to apni logote automatically confident to build hoi jabo. Ki ki fear khan ahile bi, ki ki thoughts khan ahile bi, I don't accept that. Ami itu nolobo. I refuse. I reject that thoughts, that fear. Itu failure nohobo ami la family te. Ami khan kete bi niche najabo. Ami bless ase, Isor laga bacha ase. Enaka confident thake to. God wants you to have that confidence so that God can work. So that itu bostu apna life te hobo. Hoile bi apni bhoi khai jaise bole to poison hoi jabo apni laga pura system. Sap pra mara nai tai ke, pin pra marise hoile bi tala gao te poison hoi ja to ki pra itu ke create kurise poison ke apni laga bhoi pra. Tai laga bhoi pra. Eku bi hua nai. Tai laga upor te eku accident bi hua nai. Train pra tai ke mara bi nai. Hoile bi tai kile murise? Tai laga bhoi pra. Tai laga system sob ke morai dise. Apni laga bhoi pra na, ami koi ase, certain bostu khan nahoi kena ase de. Apni laga bhoi pra rasta nakhuli kena ase de, kunba bostu khan. Apni laga bhoi pra apni aji healed nohoi kena ase, apni blessed nohoi kena ase. Isor pra bless kora nai laga nohoi, kori kena ase, hoile bi etu possess kuribo napari kena ase, because you are living in fear. You are living in fear. Ami logote ki ase, etu jai jabo neki? Aya, moi tu short life thakibo neki? Moi tu joldi mori jabo neki? Aya, bacha khan chari kena moi tu joldi mori jabo neki? Aya, moi tu shadi kuribo naparibo neki? Kile 40 years par hoi jaise. Bhoi na. Sob logote bhoi kam kore to. Ki laga bhoi apni? Kile bhoi lagi ase? Anything is possible if you can imagine. Bible te koa ase, nothing can stop what you have imagined to do, what you have planned to do. Apni laga imagination ase koile na, khabo naparibo de bostu khan tu. Itu bostu para apni ke attract kuribo. Healthy ase moi, long life ase, eneka laga mindset rakhi lobi de apni. Dunia te eku takot nai de apni ke joldi maribo nimite. Why? Because your mindset is drawing those things to you. Apni ki imagine kurise, itu bostu khan para banai di ase to apni la system ke. Apni ki bhoi khai thakise, itu bostu para apni laga gao te poison kuri dibo. Cancer na thakile bi bhoi khai kena cancer hoi jaise, eneka confirm kurile to tai laga imagination te. Before doctor gives you a report. Before doctor gives you a report, you have already confirmed in your imagination, this is cancer. Itu nimite he apni bhabna kurilo nimite itu cancer na thakile bi cancer create hoi jai to. HIV create hoi jai to. Sap pra mara bi nai taike, hoile pin pra marise. Hoile bi kile itu poison to create hoise? Ki pra? What caused that poison to form in his body? What was that? That was the fear of that person that has created that poison. Apni laga family ke barbad kuribole mon ase, relationship ke biya kuribole mon ase, family ke barbad kuribole, gao ke khotom kuribole mon ase koile to ami ekta imagination diye, apni ki koi ase, bhoi khai thakibi. Biya hobole ase neki, kiba ekta hobole ase neki, kiba ekta hobole ase neki, etu bhoi koi thakibi. Ami koi ase prayer para kam nohobo de, fear para tani ase, fear para create kuri ase etu situation ke. Aji moi apni ke koi ase de, you are not supposed to be in fear. This is not legal. You are doing wrong. Apni wrong ase de. Etu nimite fear laga against te, bhoi laga against te khara hobo lage apni. Ki laga bhoi? Manu ke fight nokuribi. Apna bhoi ke fight kuribi. Khali manu ke fight kore to mohan. Dusra ke fight kuribo napare. Khali jhagara kuribo. Khandan ke, ghor manu khan ke, neighbors khan ke, dusra jati khan logote. Nijor laga bhoi logote jhagara kuribi na. Nijor laga bhoi laga against te khara hobi na. Itu cholai kena. Your problem is not the people. Your problem is your fear, your insecurity. That is your problem. Aji moi pray kuribo sob manu khan nimite. Hallelujah. Father God, we thank you. Jisu Krista laga naam te. Aji moi apni khan ke itu junba manu kunba manu sai ase. Nothing is happening. Nothing is happening in my life. Nothing is happening in my life. Rasta bi nakhuli kena ase. Bimar hoi kena ase. Rasta bi nakhuli kena ase. Moi shadi bi kuribo napari kena ase. Etu kile apni enaka koi ase jane? Fear. Fear will let you speak the thing. Did this not? Etu hua nai. Etu hua nai. It did not happen. Etu bi hua nai. Etu fear hoi ase de. God is on my side and I'm gonna have God's best. Enaka attitude, enaka bhabna kuribi de apni. Moi Jisu Krista laga naam te. Apni kunba manu bhoi te thaka manu khan. Ki laga bhoi ase? Saitan ke bhoi kha ekla nohoi de. Bimar ke bhoi kha, failure ke bhoi kha, dukh ke bhoi kha, nathaka ke bhoi kha, crowd ke bhoi kha, anything. Bhoi te thaka to Isor la ichha nohoi. That is wrong. You are doing wrong. When you do wrong, you will end up in the wrong place. Disappointment te thakibo. When you do wrong, you will be disappointed, frustrated, discouraged. Aji pra apni, aji pra etu refuse kuribi. Jisu Krista laga naam te, God has not given you the spirit of fear. God has given you that spirit that is love, sound mind. Sound mind. Isor para di kena ase apni ke. Apni logote juntu atma ase, etu bhoi laga nohoi. Dusra atma kam kuri ase, jodi apni bhoi di ase koile tu. Baba Isor, ami pray kuri ase. Apni la gao te etu bimar para apni ke mari dibo, enaka bhoi ase koile tu ami rebuke kuri ase de. Etu la against te ahi ase moi. Etu bimar para apni ke namorabo. Etu dukh para apni ke namaribo. Etu garibi para apni ke namaribo. Etu nathaka laga bhoi, etu para apni ke kuribo na. Etu season ase. Apni la next season ahi ase. Abundant laga season ahi ase. Health ahi ase. Healing ahi ase. Deliverance ahi ase. Next season rukhibi apni. Isor ke rejoice kuribi, bhoi nokuribi. Aji, I refuse to fear. Aji apni khara hobi and fight with that fear today. If you don't fight, God will not fight for you. That is your part to play. Bhoi hatai dibo koi ase koile tu Isor para apni ke fear not, enaka nokobo tu. That means God is telling you to fear not. That means ki ase? You have to do something about your fear. That is your responsibility. Hallelujah. Jisu laga naam te kunba manu bimar thaka manu khan aji, kiman jon manu khan bimar ase, ami Jisu Krista laga naam te pray kuri ase. Kuntu bimar para tai ke komjor banai kena ase, juntu bimar para tai ke pura kabza kuri kena ase, bimar para, problem para tai ke diagnose kuri kena ase, Jisu Krista laga naam te moi against te ahi ase. Healed hoi jabi etia, free hoi jabi, delivered hoi jabi, Jisu laga naam te. Apni dhar te thaki ase. Finance laga crisis choli ase apni la family te, apni la life te. Ami etu finance laga crisis ke ami cancel kuri ase in the name of Jesus. And open door. Jisu laga naam te Isor para rasta dibo apni ke. Alag tarika, alag rasta, notun rasta dibo apni ke. Etu baki, etu dhar para ulabole nimite Isor rasta khuli ase. Isor ke thanks dibi. Have positive mindset. Have the mind of victory. Jitia laga mindset thakibi apni. Hallelujah. Jisu Krista laga naam te aro moi pray kuri ase. Kun manu la life te shadi nohoi kena ase, bacha nohoi kena ase, apni marriage kuribo napari kena ase, shadi hoi kena bacha bi nohoi kena ase, Jisu laga naam te ami pray kuri ase. Apni laga bacha nohoa laga bhoi nokuribi. Apni, you will have baby. Imagine yourself giving birth to baby. Don't give up. It is not too late. It is not late. The best is yet to come. God has blessed you. God has favored you. The best is yet to come. Failure te focus nokuribi. Success te focus kuribi. Imagine yourself succeeding. Imagine yourself victory pai jaise, promote hoi jaise, jiti jaise. Apni shadi hobo, rasta khulibo Jisu laga naam te. Etia hoa nai hoile bi ahi ase, because apni biswas kuri ase. Etia immediately hoa nai koi kena give up nokuribi. It is happening. It is happening in the name of Jesus. Father God, good things are happening. Father God, I thank you. Kunba family nimite pray kuri ase moi. Apni la family te, family laga concern bisi ase. Family barbad hoi jabo niki? Apni la brother khan bia hoi jabo niki? Sisters khan bia hoi jabo niki? Ena family laga bhoi nokuribi. Jesus is the center. Jisu hi ami laga family laga center ase. Jisu hi ami laga family laga malik ase. Enaka confession aro declaration kuribi ami koi ase. Things will start changing in your family. Apna family barbad nahobo. Apna bhai, apna dada, apna mota, mudu khai kena berai ase pare. Isor ke najania thakibo pare. Itu turn back hobo de Jisu laga naam te. Change ahi ase apna family te. You know, relationship restoration ahi ase Jisu laga naam te. Reimbursement ahi ase Jisu Krista laga naam te. Apni laga saman haraise pare. Hoile bi itu laga 10 guna ahibo. Reimburse hobo Jisu laga naam te. Apni laga peace haraise, apni laga khushi haraise, apni laga saman haraise, apni laga ghor haraise, apni laga mati haraise, apni laga properties haraise. Jisu laga naam te itu reimburse hobo Jisu laga naam te. It is coming back to you. Jisu laga naam te, it is coming back. The pain that you have gone through in your life, the pain that you have gone through, the tears that you have shed, it is coming back. You will rejoice. The days of rejoicing, the days of celebration is ahead of you. Do not be discouraged. Fear not. Isor itu koa ase apni ke. Father, thank you. I pray for brother husband nimite. Apna husband nimite ami individually kotha nokoi ase. Hoile bi individually apna naam namati kena ase. Hoile bi I'm telling you that itu hapta bhitor te 3 din majote miracle dikhibo de aji. Aji para loi kena 3 din majote apni miracle experience kuribo, miracle apna family te, apna life te manifest hua dikhibo. 3 days ami khan ke etu janai dibi de, how things have happened. You were believing for something, you were expecting something to happen, and it happened within 3 days te hobo. Jisu laga naam te. I want you to receive it and rejoice. Good things are ahead of you. God loves you. God has blessed you. Apni advantage te thakibo. You will never be in disadvantage. You will never be in deficit. You are favored child of God. God loves you. Isor apni nimite morom ase. Hallelujah. Father, thank you. Jisu Krista laga naam te apna laga finance bi ahi ase. Rasta khuli ase de. Apna rasta khuli ase. Good things are happening. Ami dikhi ase, kunba manu khan laga property kini thaka dikhi ase. Apna property, itu sal majote apni property kinibo. Iman din para bhabna kuri thaka toh property kinibo, apni mati kinibo apni laga. Jisu laga naam te apni laga gari kinibo, Jisu Krista laga naam te. Itu sal te sob rasta khuli ase. Aro apni laga business laga rasta toh khulise de. Business laga rasta khuli jaise. Jisu laga naam te. 800 nimite pray kuri ase. 800 apna business khulibo de, rasta khulibo de, rasta khuli thaka dikhi ase de 800 laga life te. Jisu laga naam te. Thank you, Father. Thank you. Ina nimite pray kuri ase moi, Ina laga life te favor speak kuri ase, blessing speak kuri ase. Nyan laga family, Nyan Beni laga family te, Nyan Beni laga family te moi Isor laga wisdom speak kuri ase. Isor laga icha speak kuri di ase moi Jisu laga naam te. Hallelujah. Thank you, Father. Amen. Amen koina ase naam. Amen laga ghor te kunba manu bemar manu ase. Aru Amen laga ghor manu kunba bemar manu ase. Aji sam tak te taila gao te changes dikhibo de. Jisu laga naam te. Ghor manu kunba bemar ase, weakness, weak hoi kena ase. Aji sam te tak te good report ahi jabo. Jisu laga naam te. Kunba manu khan report rukhi ase. Ami bhal report ahi thaka dikhi ase de, Jisu laga naam te. Hallelujah. Father God, I thank you. Naro laga mota nimite pray kuri ase. Naro apni laga mota ta life te change dikhibo apni. Bishi jaldi. Isor kam kuri ase. Isor take kotha koi ase de. Hallelujah. Favor. Favor ahi ase Jisu Krista laga naam te. Oh, thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father God. I pray for their children. Ato laga bacha khan nimite. In fact, khali Ato ekla nohoi kena, I want to pray for your children. If you have children, if you have kids at home, I want to pray for protection, God's wisdom, God's guidance. Bacha khan la upor te. Apni la judi bacha ase koile tu, tai laga naam loi kena apni hath uthabi, kote thakile bi, apni la bacha la upor te favor, God la blessing, God la protection, apni biswas kuri ase koile tu, we are gonna pray. Father, in the name of Jesus. Jisu Kristo laga naam te etu bacha khan la upor te moi pray kuri ase. Isor la protection, Isor la favor, Isor la provision, tai laga bacha laga upor te moi command kuri ase. Etu bacha khan kun bi lost te najabo. Etu bacha khan kun bi tera rasta najabo. Isor laga rasta te, Isor laga ichha te dangor hobo. Jisu Krista laga naam te. Kunba manu laga bimar, bacha tu bimar ase, loose motion hoi kena dikhi ase moi. Kunba apni la bacha tu hoile tu loose motion hoi kena ase. Jisu laga naam te ami command kuri ase, heal hobole nimite apni la bacha laga upor te. Hallelujah. Jisu Krista laga naam te. Apni la bacha bimar bimar hoi thake. Apni la bacha bimar bimar hoi thake. You know, dawai khaile bi eku action nai. Bimar bimar hoi thake. Bhoi bhoi khai thake. Jisu laga naam te apni la bacha heal hoi jaise de. Aji para free hoi jaise. Jisu Krista laga naam te. Jisu Krista laga naam te. Oh Lord, I thank you. Apni la bacha laga suku, apni la bacha laga suku olop komjor ase. Apni la chukri ase, apni la chukri, apni la chukri ase, suku olop komjor ase. Tai laga, jodi tai la tate ase koile toh apni hath rakhi kena tai la upor te pray kuribi. Ami pray kuri ase. Jisu laga naam te apni la chukri laga suku te takot ahibole nimite command kuri ase. Apni la chukri weak nohoi, tai komjor nohoi, tai healed ase, tai dikhibo, tai laga suku kam kuri ase. Jisu laga naam te. Oh Lord, I thank you. Kunba mota manu ke dikhi ase na moi. Kunba mota manu ekta ase, tai laga theng te jokhom hoi kena ase. Apni la theng te jokhom hoi kena ase, theng para berabole napari kena dikhi ase moi. Ami jodi apni moi ke huni ase koile toh, nohole bi apni la kunba mota hobo pare, apni la bhai hobo pare, dada hobo pare. Jodi apni hunise koa ase koile toh, etu apni nimite ase de. Aji para ami command kuri ase. Speedy recovery, tai la theng nimite. Speedy recovery ami command kuri ase. Jisu laga naam. Cholibo de. Doctor laga dawai ekla para nohoi. Isor la takot para tai cholibo. Jisu laga naam te. Sister Maithon, apni la baba laga gao te ki weaknesses ase, etu jai ase. He is getting better. He is doing good. He is getting healed. Healing power is manifesting in our body, in his body. Jisu laga naam te, tai la gao te, ami life koi ase. Uthi ase, change ahi ase apni la family te, apni la baba laga life te. Jisu laga naam te. Oh, thank you. Thank you. Vitoli, Vitoli, ami apni ke koa ase. Vitoli, greater the challenge is, greater the testimony is going to be. Never give up. Give up nokuribi. Apni kiman problem face kuri ase aji, iman testimony hobole ase de. Apni give up nokuribi, nacharibi apni. Isor moi logote ase koile toh, moi jitibole ase, moi favor hobole ase. Eneka laga determination thakibi de Vitoli. Apni laga kam etu ase. Have positive mindset. Good things are coming in. Bhal bostu ahi ase. Bhal manu ahi ase. Bhal rasta khuli ase. Apni imagine kura para bi bisi bhal hoi ase. Hallelujah. Jisu laga naam te Baba Isor, apni ke thank you di ase. Tutu, Tutu nimite bi pray kuri ase moi, tai la family nimite. Tutu, apni la family te na, apni la family te Isor laga wisdom. Apni la family, Tutu laga family te Isor laga wisdom lagi ase. In certain decisions that you're going to make, certain decision banabole nimite Isor laga wisdom lagi ase. If you don't use the wisdom, dusra nalage, wisdom e lagi ase. You need to trust God. Isor ke trust kuribi aro etu decision lobi. Depend on God, trust kuri kena Isor ke etu decision tu lobi de. Isor para apni ke right decision loa te norukhabo. Bhoi nokuribi etu decision loa te. Ami ki koi ase, apni khan jani ase. Father God, I thank you for strength in the name of Jesus. Strength. Strength. Bokavi laga life te pray kuri ase. Bokavi, apni laga rasta khulibo, Isor para apni ke business kuribo nimite gift di kena ase. Bokavi, apni business te flourish hobo. Start with small. Don't dangor bhabna nokuribi, choto para bhabna kuribi. Kote hat lagabo, tate Isor para apni ke increase kuribo. Bokavi, Jisu laga naam te. Hallelujah. Thank you. Ngosi Dailiam. Ngausi Dailiam laga family te moi pray kuri ase, Isor laga grace, Isor laga favor, Isor laga blessing. Grace Gurung, Grace Gurung laga family te ami favor speak kuri ase. Rasta khuli ase. Good things are coming in. Favor is coming in. You will experience God's greatness. Ali nimite pray kuri ase. Ali nimite pray kuri ase, Isor. Ami prarthana kuri ase. Rasta bon dikhi ase moi. Ali laga life te rasta bishi block kuri kena dikhi ase. Hoile bi Isor para toh khuli dise de. Isor para Ali, apni laga rasta khuli dise. Apni laga block rasta, block opportunities khan Isor khuli dise. Ena dikhi ase moi. Discourage nohobi. Good things are coming in. Lord, thank you. Thank you, Father. Thank you. Breakthrough, breakthrough nimite pray kuri ase moi, financial breakthrough nimite. Achenle laga life te financial breakthrough. In fact, everyone who is in need of financial breakthrough, I pray that your money, God will give you an idea. God will give you an idea to come out of that problem, financial problem. God is going to give you an idea to come out of that problem. God has given you that idea, but you are not applying it. You apply it. Isor para apni ke rasta khuli dise. Apni etu finance para, financial la break problem para apni ulai jaise de jaldi. Jaldi ulaise apni. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you. Aji moi apni khan ke ite na thakibo pare, hoile bi there will be people who will be watching this broadcast later on. I am praying. You know, always Isor ke first rakhibi. Always Isor ke first bisaribi apni. Itu wisdom ase. Last te nohoi, Isor ke last te narakhibi apni. Isor ke last te rakhi ase koile, you will always be in the last. But ki ki hoise hoile bi first Isor ke rakhibi de. Put first God. Put first apna life te God ke. First seek the kingdom and his righteousness. Ami aji kunba manu enaka dikhi ase moi. Itu kotha to moi kobo apni ke sabi. Don't wait. Apni laga life te upai nathaka laga din aha piche te moi Isor ke biswas kuribo. Enaka laga din narukhibi de. Upai nathaka laga din te he apni Isor ke bisari ase koile, it is too late. It will be too late. Apni nimite bishi late hoi jabo de. Upai nathaka time te to anybody will come to God. Upai nathaka time te to any tribe, any religion will come to God. Hoile bi God itu nalage to. You choose God first, in spite of other things. Apni receive nokuribo de. Apni laga gao te cancer ahi jaise, doctor para 3 days te muri jabo enaka koise. Enaka laga din ahile he apni sob Isor ke trust kuribole shuru hoi jai. Ami koa ase etu time te apni heal nohobo de. Ami sob jaga te beraise, Jisu hi hosa ase. Jisu nohole to moi nohobo, enaka laga din aha norukhibi de. Etu late hoi jabo. Ami sure nohoi de apni heal hobo na nohobo. Salvation receive kuribo nokuribo. I want to pray a simple prayer. I want to pray a simple prayer for you. Itu ki ase? Jisu Krista ke receive kura tu. Jisu Krista ke apni la malik, apni la Isor, enaka apni grahan kura tu, accept kura tu, loi loa tu tai ke. Itu para dangor decision, itu para dangor miracle nai de ami la life te. If you have never done that before, so going to church, praying and fasting is good, but without accepting Jisu Krista ke first lobo lage ami khan. Tai ke ami khan la life te jaga dibo lage. That is the main decision. Itu hi nai koile tu, your miracle, your healing is nothing. Aji heal hobo, kali aru bimar hobo. Aji breakthrough pabo, aru kali hobo. But God wants to come inside of you. God wants to come and live inside of you. The kingdom of God wants to come inside of you. But you have to allow, you have to give permission, you have to surrender yourself before it is too late. I want to give you this opportunity. If you have never done that before, you do it today. Tomorrow will be too late. Now is your time. Now is your hour. Wherever you are, I want you to say this prayer after me. You mean it from your heart when you say, you repeat this prayer after me. I'm going to lead you in a prayer to receive Christ into your life. Say, "Dear God, I come to you in the name of Jesus. I know that I'm far away from the Creator, from my source. But today, I repent and I come back. I believe Jesus is the one who died in my place, who went to hell in my substitute. And God, you have raised him up on the third day. I believe that. Jesus, come into my life and be my Lord. Thank you. Thank you for saving me. Jesus is Lord. Jesus is my source. Jesus is my Savior. I am a new creation. The old has gone, the new has come. I am born again. I am saved today. I have received my miracle. I have received my breakthrough. I have received my deliverance. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Amen. Aji apna life eke na thakibo. God bless you. I'm going to dismiss here. But healing and miracle hour is going to continue, but not on Fridays, but on Sunday evenings. Sundays evening. Not this coming Sunday, but the next Sunday pra ami khan shuru kuribo. God bless you. I'll see you. But make sure, remind yourself to come in person. Thank you. God bless.